motivu. Senza motivu. Vinni a parrari da stu galantomu ca tu sai. E mi sta accennannu una cosa ca non mi piaciu. Dici, ma u zu Turi, dici, ha mannatu da unu, dici, minaturi Catania, hanno fatto un travagghiu, minaturi Catania. La ditta ha fatto un travagghiu, minaturi Catania. E non l'hannu a diri, dimmi a cu a diri, a nuddu, a nuddu ha mannatu a diri. Fu chiddu ca pigghiau un pinzeri, chiddu pigghiau un pinzeri, comu, nonostanti a chissu, pigghiai e mi mannai a Turi. Ci mannasti a Turi? Sì, a Turi mi mannai nta... E Turi ci ha dittu, ma perché allora tu ci ha dittu che ha pigghiatu nenti, zu Turi? Ma perché a fari cosi storti? Turi ha parlatu cu i carusi, ci ha dittu chi non ha pigghiatu nenti. A postu, a postu simu, ci ha dittu. Poi in base ô travagghiu, in base a mandati. Non ci tocca nenti, non ci tocca nenti. Chissu u sacciu iu. Si tu non sai, parra cu mia e tu spiegu iu. O pigghia chiddi ranni e tu fa spiegari. È inutili ca parri. Zu Turi, l'ava assittari cu idda pacchì diri sta cosa, una vota sulu pi sempri. Iu pigghiu i soddi, mi dugnu u culu, pedi pedi, ti dugnu la faccia, si l'attaccu non ci l'avìamu, iddi si mangianu i nostri soddi. Arcuzzu, chi dici? Ci mi scinni ccà chiù. Scinni modu ccà sutta. Scinni ccà sutta modu. Sì, a tia, a tia. Mettiti ddà, mettiti ccà avanti, ddà, ddà. Mettiti ddà. Nun ha avutu risposta. E ora sutta la furestali. Comu menu iu la parla. Sì, prima mannu u responsabili del blocco, sta parola ci sta bene. Visti? U responsabili del blocco. Senza farici nomu. Ah, senza farici nomu. U responsabili del blocco. U responsabili del blocco ca a cu pigghia. Chidda ddà si ni va ca semu a tutti. Pi idda. Sì. No, pi idda. Ci stava facennu na scussioni, non ci dissi chi era comu nenti. Ma fattu di ciuri dâ strata, ciuri dâ strata, ciuri dâ strata. Insomma, ciuri dâ strata. Poi iddu diceva per sistemare la situazione. Non mi scantu, sti denunce chi ci fannu, che denunce ognuno chi ci vuole sai di sti. Perché vede ciuri, ciuri, minchia, e io magari ci fa scattare a cabizza e io poi sto qui.